الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aijja 13 tarík, 12 mac, 2020, Rohingya Investigation Team or torfóttun 111 nomboror message yiánoré share gorá zar. Zedún muslimin muminin ókkole message yiánoré fúnibo, beggúnoré Rohingya Tehkikati Team or fottí uggwá member or torfóttun Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijjar moudu óiye dé añárar Rohingya koumor bútore Rohingya koumor nuksan goróiya ze manúic ín niki asé, ziín niki tarár zoriya añárar ducmon ókkolor faida ó, e manúic iínoré foriso gorí don. Rohingya Tehkikati Team or YouTube channel or maze yar age bout bar hoiyé dé, ehóno record onorá tuwai sailé fúni faribán. Ki buli hoilé, Rohingya koumor hókolla ham goródde tonzim. Kiyé siyasi lebilor fura duniyalloi miliyóre goródde asé, ar kiyé nizor jan mal kurban goríbolla Allar rastar maze giyé de asé. E duni jamator bútore, duwá jamator nam luwa ki, uggwá siyasi lebilor beggún loi mili zuli goróya, ar uggwá óiye dé Allar rastar maze kurbani ókkol doiya. Te e duniwa jamator bútore añárar Rohingya koumor bálai no saá dé, ziín niki dhoóñr dhoóñr leadership sámaliyóre roiyé dé asé Europe or maze, hítarar icarar uore sole dé, hítarar kinna hodún manúic zará niki nizor din iman bisi félaiyé dé asé, hítara ódode jamat iínor maze cámil óiye, iínor maze bótti óiye dé asé. Óiyore baade ítara eçé bout kisimor hórafi ókkol goijjé, ziínor zoriya hítararé añárar koumor hókor zibá niki tonzim asé, Allar rastar maze héntun niyalai diyé otóba dóra háibar age nize bazi niyali giyé dé asé. Héndilla ar uggwá zibá niki asé, Mastor Muhibbullar zibá niki komiti asé, yani jamat asé. Jamat híbar maze yó ódode, ki nam hoó, koumor nuksan goróiya manúic ókkol goillil, hítarar bout kisimor hórafi ókkol zettór maze niki dóra háibar wokto ói giyé goi, héçe bútore bout zon nize bazi niyali giyé goi dé asé, ar bout zonoré jamatottún, yani Mastor Muhibbullar zibá niki komiti asé, héntun niyalai di félaiyé dé asé. Iínoré saladde Europe or maze añárar koumor dhoóñr dhoóñr katel ókkol, añárar koum bisiyóre billion billion dollaror malik boni giyé goi dé háin ókkol ziín niki asé hítara. Te hítara yián saádde ki, iín ziín hotá hodún hoóiyoré ehónor woktór maze ekbare ya óiye fán goríyoré, hás goríyoré zibá niki ARSPH mani Mastor Muhibbullar teamoré bodnam goríbolla de hítararé ziín attack ókkol gorér, iín wakiya, iín hotá ókkol asolor maze agor furana hotá. Híinoré, zibá niki añárar sambadik asé, Saiful Arkani, híbaye ehóno e fán goríyoré boyan gorér midiya ókkolor maze. Yá baade ar uggwá zibá niki Saudi Arobor maze Ismail, zibá niki social midiyar maze Inglicor maze foriyóre baade añárar Rohingya zobanor maze torjumani gorí de. Toi ítara iín hotáre endilla goríyoré boyan gorér. Aró refuzi kemor bútore aró oinno oinno torika loiyóre aró oinno oinno manúic ó mehénnot goródde asé, taáke Mastor Muhibbullar uore attack aró beci ófan, ítara ziín niki koumor hókolla mehénnot gorér híin nakam ói zagói fán. Iín añárar Rohingya koumottún siní fara foribó. Ítara midiyar maze ziín niki hotá hoór híin ebbere ehónor taza góthonar dol goríyoré hoór. Kintu hákikotor maze híin honó ehónor wakiya noó, iín agor furana wakiya. Ze ottór maze Arkanor maze elekcon ór, hé ottór maze añárar Rohingya koumor mutaallik loiyóre kessú Doktor Wakaruddin sáfe boyan ókkol goijjíl midiyar maze. Héntu kessú points ókkol niyalaiyóre mani goloti ókkol dóriyóre, Doktor Wakaruddin sáfor hélaf enti refuzi kemottún kessú awaz ókkol tulíbolla buliyóre Mastor Muhibbullah sáf taráre hoóil. Hára hoóil de, zará niki Doktor Wakaruddinore nizor pozicónottún háthai felibálla sail. Híin hontará, zará niki ARU reformist bóli hoó, uggúa híba uggúa gurúp accíl hítara. Mastor Muhibbullaye taráre juab diyé dé ki, ze honó uggúa manúic zodi koumor fáidalla ham goródde óile, tóile hítaralla bóliyóre rifuzi kemottún honó kisímor héndilla awaz tulá nozaibóu, honó kisímor héndilla mamala gorá nozaibóu. Héen hoóiyoré ARU reformist zará niki banaiyé dé asé, hítararé juab diyé. E híanolla bóliyóre Mastor Muhibbulláre aij foijjonto edúkkun ethék gorér, ziínor maze niki ehón midhiyar maze aijja hailla óiye fán goríyoré hotá híinoré boyan gorér. Toi endilla manúic iín beggúne miliyóre tará mottó ar uggúa jomaat banaiyé, jomaat híbar nam óiye dé ARNU. ARNU hoóiyoré jomaat híbar nam. Toi ibáre hone salar, ibár fisé hará asé, asólor maze hían zanon añára onorár mein moksód óiye dé. 2016, 2017, 2018, hé woktor maze óiye dé wakiya hodúnoré loiyóre sócal midhiyar maze aró oinno oinno midhiyar maze Saiful Arkani, yá baade Ismail oçé Saudi Arobor maze hítara zendilla goríyoré boyan ókkol gorér ehóno e bóli hoói. Iín óiye dé beggún koumoré nuksan goré dé mamala ókkol, ham ókkol, cóitani ókkol, iín añára Rohingya koumottún buzí fara foribóu. Aijja só, Mastor Muhibbulla tará mehénnot goríyoré, macállah, añárár koumor noya nosól ókkol, ótte lóti, zeéñtte lóti niki añárár Rohingya zati loi adde Mog loi ar Borma goborment loiyóre bezal soler. Héeñtte lóti zedúkkun niki añárár Rohingya koumor fuain aij foijjonto zormo óiye dé asé, yá baade aró mustakbilor maze aró zormo óibo dé asé. Toi iínor list hoçé? Ek din no ek din to añárár hókkor zominor maze añáráttun zaa foribóu, zaiyum incállah. Toi hé woktor maze e fuain iín hoçé zaibóu? Iín híyottor maze to honó hé zagar hókdar no thóribóu. Toi híanolla bóli ekkán bicí dhoóñr ekkán mehénnot gorí, kurbani goríyoré Bangladec sórkaror hañsé iínor list ókkol foóñsai diyé, aró foóñsai dibou yó incállah. Toi iín beggún koumolla bóliyoré kurbani ókkol, mehénnot ókkol gorédde, iín beggún noóibolla bóliyoré iín kucíc ókkol gorédde. Mehérbani goríyoré ziín niki midhiyar maze hotábattára hoór, iínoré koumor nuksan ói dé héndilla hotábattára nohoón sa. Ar híya baade itarár hotá fúniyoré boóut añárár Rohingyar koumor bútore, awam ókkolor bútore, zará niki añárár hókkolla bóliyoré mehénnot gorédde, kurbani ókkol dedde manúic ókkol asé, kiyé Allar rastar maze gorér, ar hás gorí Mastor Muhibbulla tará fura duniyar loi miliyóre, Bangladec sórkar loi miliyóre, uggúa siyasi lebilor maze mehénnot gorí zar, iínoré nakam óibolla kucíc gorédde, iínor uottún añára onorá biccác zodi hóraf gorí de óile yián ekkán añárár bicí dhoóñr bekufi, ar bicí dhoóñr ekkán añárár golot óibo. Ar manúic uíne uore afsús, zará niki añárár koumor nuksanolla bóliyoré, añárár koum aró borbadit foribólla bóli mehénnot ókkol gorér. Ar hoibólla bóli to honó hotá nái, koum, manúic hítarar mutallek, zará niki koumor nuksan gorér, eddúr mosibotot foriyóre baade yó. Bos eddúr hoó zaibou de, Allah taalaye tuáñrare hédayet gorók. Ar tuáñrar fisé zará niki, tuáñra to Iuropor maze boiriyó, kintu tuáñrar icábore eçé zará niki sócal midhiyar maze adde aró midhiyar maze hotá hoór, yá baade eçé Rohingyar koumor bazaror maze ziín niki fosad ókkol gorér, Allaye beggúnore hédayet gorók. Yián beggúnor torfóttun dua, beggúne hámica dua yó goríban. Ar zodi Allah taalaye zodi hédayet goríbolla bóliyoré zodi erada nái de óile, Allah taalaye hítarare zominor uore beizzot gorí douk. Zendilla Feroun adde Ferounor sáti ókkolore Allah taalaye ibrotor nicáni banaiyé, héndilla ítarare banai douk. Héndilla beggúnottún dua gorá foribóu. Allah subhanahu wa taalaye hók ziyán asé híyan aró zahér goríbolla bóliyoré toufik douk. Iín ziín niki ítara, hás goríyoré Saiful Arkani, baade ontún Saudi Arobottún Ismail, zibá niki Inglicor maze foriyóre amotto añárar Rohingya zobanor maze torjumani gorí der, ítara ehónor woktor maze hotá hoódde iínor honó hákikot nái. Iín beggún banawati, ar iín beggún agor furana mamala hodúnore ehóno efán goríyoré ítara boyan goríyoré aiyédde. Ar zodi héndilla gal salu no de óile ze honó uggwá manúic híba midiyar maze ham gorí no fare, midiyar maze híbar honó zaga nái. Yián añárar Rohingya sada sida koum ókkol, rifuzir báiyain ókkol, añára onora beggúnottún buzí fara foribó, siní fara foribó. Acá gorí de añára onora beggún hámica hókkor sát diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.